Ntawm no yog ntawm daim teb na, kuv coj nej los mus saib ib tsob tsawb nyob tuaj rau pob saum tsob ntoo saum no na. Cia li tuaj tib tsob tsawb rau pob saum lub tsab ntoo no siab tas zog li na. Qhov no saud ntshe twb muaj li thaj tsam 30 tawm mev na tsob ntoo saum no na. Pem tej nram tej ntoo kuj nyob deb deb raws li qhov nej pom no xwb na. Nws nyob li pob pem no, tom no yog tom ntug teb lawm na. Sab no kuj tsis muaj ntoo nyob ze na. Ntoo kuj nyob deb deb xwb tab sis cia li tuaj ib tsob tsawb nyob rau puag saum no na. Tsob ntoo no loj tshaj plaws na, tsob ntoo no yog lub hauv paus ntoo xuab na. Lawv twb muab hauv no ntov luaj teb tag lawm tab sis cia li ho tuaj ib tsob tsawb nyob rau puag saum no na. Tsob tsawb na tuaj pob saum lub hauv paus saum no kiag na. Tuaj tib tsob tsawb xwb na, tsob saum no yog tsob tsawb liab na. Tsob no yog tsawb liab na, tsob no na. Tsawb tuaj pob saum ntoo ces yog tsob no na. Zoo tshuaj dab tsi los tsis zoo li na, tsis paub li na. Hauv no ces teb xwb na, nram no yog pob nram qab teb lawm na. No rau puag nram cov hav ntoo nrad tseem tshuav deb tas zog li na. Lawv sau nplej los ntaus rau qhov no. Cas cia li tuaj ib tsob tsawb pob saum no. Tsob no yog tsawb liab. Voj lov puag saud los yog voj no na. Voj nws lov pob saum ub saud los yog voj no na. Nws tau lov ib vog li no los lawm na. Poob los tso rau hauv no li no na. Tab sis cia li ho tuaj ib tsob tsawb nyob rau pob saum no na. Tuaj li no na. Cov nplooj tseem ntsuab xiab xiab li qhov pom ntawd xwb na. Deb deb thaij pom zoo no xwb na, ti ti saum ntuj na. Saum no los rau hauv av no ze qhov muaj 30 tawm mev lawm na. Hom ntoo no yog hom siab tshaj plaws li na. Ob tug moj zeej no yog lawv pav zov lub rooj vag no na. Lawv pav zov lub rooj vag no kom twm thiab nyuj txhob los na. Ib tug nyob sab nram no, ib tug nyob rau sab pem no na. Ob tug diam na, zov lub rooj vag no na. Ua no kom nyuj twm los txog qhov no ces txhob kam hla lub rooj vag no na. Lawv ua li no ces kom nyuj twm los txog qhov no ces txhob kam hla lub rooj vag no. Lawv lub tswv yim kuj yog tsis dog dig na. Khaum ces nreeg li no ntag na. Lub pob saum no na, tsob khaum na. Tsob khaum txog saud ces tawm rau sab laug no yog tsob vaj khaum no, ho tsob xuab yog tsob sab nram no na.